showroom bata tu wali mungkin santai nanti. Hi guys, welcome back our YouTube channel TULUNAD media. Ini bedrag pondulla Bajaj store mugi megonji gaadi yawadge awal potikwa. Dari tadi episode pondulla cepat undu plan video. Video malpura unda. Phone maldera. Maldera. Orange bay ಇದೆ. ನೀ ಬರ್ತದ. ಇದಕ್ಕೆ ಬಂಡರ್ ಲೋನ್ ಅದಲ್ಲ. ಇಚ್ಚಿ. ಬ್ಯಾಂಕ್ ಪಾಸ್ ತಕ ಮಾತಾಡೇ ಅಂದೆ. ಗ್ಯಾರಂಟಿ. ಆ ಬಂಡರ್ ಡೈರೆಕ್ಟ್ ಬೈ ಸಿ. ನಾವು ಕೊಟ್ಟಿದ್ದು ಆ ಅಪ್ಲಿಕೇಶನ್. ಮನಿ अपन बाकी जो दिन अपन ले showroom bata tu wali mungkin santai nanti.
കേട്ടോ. So guys, finally God is Leland. Use Parvaida. Good. Juice para dite pidadia.
ಗಾಯ್ಸ್ ಫೈನಲಿ ಇಂಕಲ್ ಬರ್ತಾ ಇಲ್ಲಡೆ ಓಲಿ ಬೊಕ್ಕ ಮೇರ್ನಲ್ಲಿ ಒಂದು ಚಾನಲ್ ಉಂಡು ಇಂಚಿನ ತುಳುನಾಡದ ತುಳುವೆಂದು ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಮಲ್ಪ್ಲಾರೆಲ್ಲ ಮೆನ್ಷನ್ ಮಲ್ಪ್ಯಾನು ಬಾಯ್ ನಿತ್ತ ಲಾಗ್ ನೆನ್ ಮಲ್ತೊಂದುಲ್ಲ ಲೈಕ್ ಮಲ್ಪ್ಲೆ ಶೇರ್ ಮಲ್ಪ್ಲೆ ಬೊಕ್ಕ ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಮಲ್ಪ್ಲೆ ಬಾಯ್.